Nancy. O, dyna fersiwn neis o dawel nos. Ie, fi'n lico dawel nos. A diolch yn fawr. Nice little cakes, puddings, good idea. Cute, haws i wneud hefyd. Haws i wneud. Reit, Now, Matt. banjo's out. What's going on? La, Oh, we're singing, aren't we? That's what we get. And I happen to have the words here. Oh, okay. Perffaith. Nice little Christmassy song am Siôn Corn. Ond i ddechrau, sbi ar hwn. Mae hwn yn gret. Sech chi'n siarad Cymraeg, if you spoke Welsh, sech chi'n siarad Cymraeg, sech chi'n gwybod, you'd know. People come up and ask me, you know, don't speak Welsh. And they say, what does that say? And I say, well, if you spoke Welsh, you'd know. Yes, I don't speak Welsh, so what does it say? If you spoke Welsh, you'd know. You'd know. If you spoke Welsh, you'd know. Oh, back and forth. Da iawn, clever. OK, what are we singing today? Right, we can't avoid it any longer. Dych chi'n barod? Can fach berffaith i chi ganu efo'r plantos noswyl Nadolig. OK, talk us through it. Right, neu yn y dafarn. Iawn, ie. Pwy sy'n dŵad dros y Bryn? Pwy sy'n dŵad dros y Bryn? Yn ddistaw bach. Yn ddistaw bach. Who is coming over the hill very, very quietly? A'i farf yn llais. A'i fardd yn llais. So with his beard long. A'i wallt yn wyn. A'n wallt yn wyn. A'i'r wallt yn wyn. And his hair white. And his hair white. Ar rhywbeth yn ei sach. Ar rhywbeth yn ei sach. And something in his sac, iawn. A phwy sy'n eistedd ar y to? Beth? A phwy sy'n eistedd ar y to? Yeah, so who's sitting on the roof? Ar bwys y simdde fawr. A bwys y simdde fawr. Yeah, so next to the olin, on the big chimney. Simdde fawr. Siôn Corn. Siôn Corn. Siôn Corn. Helo. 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 Tir dyma. Tir dyma. Tir di lawr. Tir di lawr. Come here. Come here, come down. The shimne. The shimne. Yeah. Get down. Get down. Siôn Corn. Iawn? Iawn. A, perffaith. Dewi This is a a'i treat. banjo. Diolch yn fawr. OK. OK, reit te. An araf. I'm not ready. Yn araf i ddechrau, a wedyn nawn ni efo bach o wmff. Bach o weli. Bach o wmff, bach o weli. Iawn. Joio. OK. OK. Pwy sy'n dŵad dros y Bryn yn ddistaw bach. A'i farf yn llais a'i wall yn wyn a rhywbeth yn y sach. A phwy yn eistedd ar y to a'r bwys sydd yn fawr. OK. Siôn Corn. Siôn Corn. Helo. Helo. Tir dyma. Tir di lawr. Yeah. Nadolig llawer. No, once again. Unwaith eto. Reit, a sydd hefyd, iawn. O, pwy sy'n dŵad dros y Bryn yn ddistaw bach. A'r farf yn llais a'r gwallt yn wyn a rhywbeth yn nesach. A phwy sy'n eistedd ar y to a'r bwys sy'n simmer fawr. Siôn Corn, Siôn Corn, helo. Helo. Tir yma, tir di lawr. Yeah. Oh, it's got to be the most embarrassing thing ever. I hope you appreciate it still. The karaoke words underneath. Diolch yn fawr. OK, beth sy'n nesa? I'm so glad that you don't sulk pan da ni'n neud hynna. You just get in the spirit. You just got to get involved. Dim pwdi. Dim pwdi. Ti ddim Dysgu yn edrych Cymraeg. fel bod ti wedi llyncu mil. Beth? Llyncu mil, mae'n dda, dydi? Llyncu mil. Right, mae Wyn Evans rwan, right? OK. Idiom ni. A'r idiom ydi llyncu meal. So, if you literally, it means to swallow a donkey. Iawn? Felly, I guess you wouldn't be in a very good mood if you'd swallowed a donkey. Felly... Unless you like donkeys and swallowing. It's the perfect combination then. Felly, so, ti di llyncu meal? Are you sulking? Are you in a mood? Dwi di llyncu mil. Nac, dwi'n hapus. Mae'n Nadolig. Ti'n hapus pob amser. Gyda ni, wyt ti wedi llyncu nut cutlet? OK, so it's about... I need somebody to explain this. Now, Pwy well? I also know somebody that could possibly swallow a whole donkey. Wyn Evans.